Lalpa, bu sung tlang suok kan thlir ta, bu kan hung sung a ni hi. Lawm a um e, Lal bu sung. Ka fel tawl de. Lal order, Lal bu sung ta, Lal tar khom khom gur le. Thingpui hung sem ro ve, Lal bu sung hai an sawl. Kai kong don na la in tieng in bun lut pei ding a nih. Au sik tha naw thei ngai ka ti. Ami. Sik sik takin la ni naw ni ni. A thli tan takan takan ni lu sur lu ya da mai la ka. A thon tak. Oh, sik de, hun lo, hun lo, sik de, hun lo, hun, hun lo sa. Ti pa ta, ti la pa ta, ti. Oh, ti pei la, ti pei la. Ti la la, bel be kan sung lo, ti kan chang la ti ni. A hung phur tling zo naw ni, tina mai thaw tina. Hung suk bit raw se. Dan dan dan. Suk bit raw se na ti. Ramsa an fak vawng a, a um po ka hung phur lai hi. Um nawk a dingin mi ngai thei naw ro. Lalpa ko la ri. Lalpa ngai thei naw. Lalpa ramsa an mi fak fe vawng a, a um po ka hung phur a ni ta, um nawk, sung sal ka ti ti ni chu. Lal ni ni tina ma ngai ngai dan. Lal ni ngai dan dan ni ma se. Ai tu ni la ni lo ramsa hai fak chu kum nawk hung suk bit an ta ni. An la phur la. Lal ni kan la sung nawk ro. 45. Ehe, kha chu kawng lawng a hoi ngei a. Kawng lawng a ni kha ti, bei dingin Lal nun si ṭha raw sin. Lawm um taluo. Bit deuin, bit deuin, lai kha la bit ṭha naw. Lal bu panga lo va sung pei ro. Amen. Choi khawtlang bul lawi rawn ni hoi ngei e. Malsawmna ei dawng a nih, dawng ang. Kum tina ei Lal bu sung hlak hi, kum nawkin hung sung nawk pei ding a ni naw ni nu ni. Tam ta e. Ui, chu 213 a si na ta. Lawm chu, lawm chu. 203 a kha lawm chu. Hei, suol si chu, vawisun chu, e khai. E, Sadar hung tlung a khai. E, Sadar hung tlung nawk ta. Khai, khai, sasin kan ka pa kha. E, lawm a um taluo. Kap nawk pei rawh. Lawm e. Ama khawm ama hi. Hi zawnga hi pasal ṭha tak a nih. Sadar hung pek ta reng a nih. Hung thaw nawk pei la, Pathien malsawm raw se che. E, thaw ṭha pei tang ka ti tun chun le. Lawm a um taluo. Lal le khawnbawl hir kawng lo. Kan mipui thinrimna ra po po fa zo tu. Zu le sa duhai. Vawisun hin Lalram a tawpna ni a nih. Tawp ni ta. Lal rorelna, dictator rorelna kan ti. Mipui rorelna Mizo Union hi la ngir ngei ta lan zak in ti. E, ta kha tho. Ka Lalram a ni hi. Nei nei a. Nei nei a. Ni na kum no ni. Hung len hung ra. Oh, hung ka che. Lungin a khawm. Mi khumin la kan hung son na ring Mizo Union. Kan Lalram a ni hi, in hriet naw maw? In Lalram khawm ni tin la, in ta tin la ta. Kan ngaituo a, lekha ṭha deu la. Zawm lo a bai tin la. Ni ta la, in ta ni. Misihai harsatna siem. Nang a khan na tin bul dai ko le. Mizo Union ni pe leng ding le hi. Nangni state lal a tlawm dinghai hi iengtin dia, hienga mi harsahai, buhai in lak khawma, mi sahai in fak am a ni, in du le zo tan la, nangni state thawktu, state thawktu lal authority hai hi, la tlawm in ta, Mizo Union hai hma hin, in hmai ngul takin in lo mi ti hre ta la, iengtin dia kan thu zawm lo cheu a hienga, in khawsa am a ni, in chin dan in lang lak nawk a, bu dan in lang sik in lang sum bun nawk hi. Thaw ta naw ro tin le khan chu che naw maw, i hun maw Lalpa. In kum tin bu kan lang thim ni Mizo Union hai thu awi naw kan ti. Kan Lalram tawp naw ni. Manipur reng Lalram tawp naw ni. In hriet naw lei vong a nih. Thil hi in ngaituo chet chet ro. Keini Mizo Union haiin mipui hmakhua fak le dawn zawng ṭhat a hui, an hui lem dan ding ngaituo a, hma kan lakna hi ieng dinga in mi la do dal rawk am a na. Mizoram full state ei hmu huna chu in lawn pawna hai da. Khang a ta. Eini khatin mipui rorelna ei dit hai ei thuoitu mipui ngeiin ei dit tlang theina. Hun a um zalen sawrkar min siem a ta. Tuta lal rorelna hnuoi in nuom thu khawm rorel thei lo. In bu, in tlo suok sunghai, in sunga, chu le sa chenna in hma a hmang tu cheu a ni ti maw. Var tan la, ei hma a zalenna hung ding ding ku hin, in lungril pe tan la. Ieng dinga hienga lungril in la nei rawp am a na, mi thaw naw ro an ti chu thaw naw in la nei naw. Ku chu ni, mi zawm in la, i ta dinga ṭha ei ngaituo ru, mi tawp bar pat in la. Tu khawm hin kan hmalakna hi tawp naw ni. Kan la len vong ding, Mizo Union hi a la lien deu deu ding. Mizo Union thu in lak naw ni chun, mipuiin a nat thei angin hremna kan pek ding cheu a nih. Mipuiin kan la chil hma ding cheu a nih. Mizo Union hi tawp naw ni a, kan la fe pei ding a nih. Tuta inthoka Mizo Union thu in zawm naw ni chun, mipuiin kan la chil hma vong ding cheu a nih. Nangni lal rorelna hi kan la pet dar vong ding a nih. Lal tin dam in pet leng a. Inda lal in pek a fakna reng pe tan la le kha. Nangni tun mei ṭet in mi. Ieng tik am sawrkar le hieng thaw ding hin in agreement in thaw le. Nuom a mi lal tin dan hung pet le. In nuom tak tak an le. In bei tak tak ding chau ne tu hin. Ei nuom a le saw tieng hawp le ngai ta ni la. Da hin da hin. A than in la sei mana hieng in khum hlak ro. In thaw dan mo ka ngai nuom. Khang kha maw. Inthal nawk hlak kan tih. Ei inti dan a. Ha, thaw dan ni ka hre, Lalpa. Ei nunghak ei tlangval hai po po la kan thu hne vong ta. An kut chal dan in hmuai. Eini khawnbawl hai. Min hmu. Rengpa ko mai tre ta, thuoitu hai po hi. Lungin a khum ei ta ni. Acha. Lalpa i ṭi maw, ṭi ṭhak naw rawh. Kum tina ei lal bu sung, lal sadar ei lak hai hi. Suktawp naw mei ni. A mi chawkbuoi tumtuhai hi lungin a khum vong ei ta ni lan nawm. Inzakin va hriet naw de. Ni ngei naw ni me. Khaw sunga misuol le ral an hung khan, tu am a san cheu a, khuo an hung run khan tu am in del a, kei in lalnu a ni naw a sanhimtu cheu kha. Fak ding dawn ding in nei naw khan, tu am a petu cheu kha. Kei in lalnu a ni naw fak ding dawn ding petu cheu kha. Inhrosa, inhrosa naw ro, tuhin i sikul hai khom Manipuri subject in lak a, tu khom hin kan la hung khap tho ding a nih. Manipuri subject lak a ngai naw, Mizo Union-a hmin inla, Mizoram-a, Mizo-a hmin inla. Kha chun eimani ṭawng ngeiin, ei Mizo ṭawngin lekha hai khom inchuk ding san naw. Ieng dinga hieng ang. A khaw dinga inthoka hung suok reng reng am in ni li, khawlai rama inthoka hung suok. Sawrkar le Mizoram hlem bawl le incham, sawrkar le sin thaw ding kan nih. Mizoram hlem bawl le ding, an nung chuk pui, an ram suok a ni te. An ram suok a ni te. I ti dan an nung suok. Kan tum pe lai khom i ding rup khom a ni nam ni. Tum rup ni ni. Unau ei ti ei ta, Mizo Union ei thaw a. Keini kan tuor a, iengkima lungin kan tang a. Ana chu in ti tawk in hua kan unauhai in ti nawk ta rek naw a. Chuan in mi hlem ding le, ei ti unau tak tak an mi ngai naw a. In bu hi in lungawi tawk a. Kan unauhai tin la ramri khoi khoi naw mani. Nangni in ti tin hmu an mi to san, ko kan lungawi thei naw ni. Chu khomin, hma te in ti tawk a in mi thaw thang naw chu. Unau ti kan awi thei ta naw ni. Chuan ni len hma. Khawnbawl thungai po po. Mizo Union hai liam bawl. Nakie le Tuivai a khan, khan tlang an ti cheu a nih. Mizo Union hai an liam ding cheu a nih. An liamna cheu hi ṭhangthar a thar chen in ka hre. Mizoram hlem bawl ding hai, party hai ṭawng hi ina khom lo mai ni thawk bang ngai. Mizoram sawrkar a hlem ding ta ding a, in tawk thar a thar a hi. Ta Mizo Union hai thil thaw kha. Ei zawm dim naw reng reng. Ei zawm dim naw reng reng. Ei lal ram hi koi naw reng reng a tih. Manipur koi naw reng reng a tih. Tuta inthok hin, a man ding ti rei ta. Ṭhang ei lak sau sau ding a nih. Ei rengin. Khawnbawl hai thei tawpin hma la ngai ta. Mizo Union hai hin mi sukbo naw ni hai ei lal bu sung, ei lal sadar hai hi tawp naw ni. Ei lal bu sung hai a tawp chun khaw sunga mi harsa hai, mi rethei hai iengtin am ṭhangpui ei ti le, fak ding dawn ding an nei naw. Lalnu lalpa kuoma fak ding hung hming an ta. Leiin chun ei lal bu sung hai suktawp ṭhak naw mei ni. Manipur ram hi in chi khat khom khoi dar naw reng reng ei ti. Ei reng pa hi nasa takin ei kham naw in chu. Lalram hung tawp a ta, ei man le ei chang ding. Khang khan lungrila chu hieng chen ei um ta chu. Lamlien hai le iengkhom ei la hmu chuong naw. Danglam chu. Sung le sadar hai lak lut ta. Zu khom sem ro le. Khawnbawl hai lai. Lai nu chok boi na kha. Ei lu la hun lo na. A zo ru lai kha, uksak naw ro. Mizo Union hai kha. Lo lo ro, Mizo hai le bawl ding mei mei an nih. Hlim takin ei hun hmang ei tiu. A lam thei lam a. Hlim takin. Zupui hai ka dawn inla. तुम लोग को अच्छी तरह से समझा, क्यों अभी तक बात नहीं मान रहे? इसको बांध के इसमें रख दो। डाला। उठो। Manipur subject la ro ni ni la ka mana. Manipur kam ni la Manipur subject kan lo ko. Suk ta bolo. Ya ba ka. Suk lo. आराम से। स्कूल पढ़ रहा है, किताब पढ़ रहा है, तो क्यों परेशान कर रहा है तुम लोग ने? Kan dodal a nih. Mizo Union kan nih, Mizo Union kan ni ang bawkin Mizo kan ni angin Manipur State kan dodal. Manipur subject la kan thaw naw reng reng. Manipur subject. साला तुम लोग बकवास करते रहे, पिटाई करूंगा, तेरे चमड़ा निकल दूंगा, जिंदगी भर याद करेगा। Mi man ro, mi man ro in nuom le. Jail lut khom kan ti naw. Kan ram ta ding thi khom kan ti naw. इनको पहुंचा देता है यहाँ पर आन करके और Manipur, पहुंचा देता है। Manipur subject in nuom. ला, ला। राम राम सारे को। और ये पकड़ लो। चलो। तुम बदमाश है, मिजो यूनियन का लीडर है। तुम्हारे घर पर जा करके तुम्हारा बक्सा दिखाएंगे, मेरे को दिखा देना। अगर किताब मिल गया तो तेरे को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तुम्हारा जो है किताब जो है तुम्हारे घर ही है ना? इसका बक्सा कहाँ है? तुम्हारा मर्द जो है पिछले महीना में आया था, इसको अच्छी तरह से समझा लेकिन सुधरा नहीं। आज किताब में जितना गंडगोल किया है इन लोग ने, बहुत जवान लोग को ऐसे बर्बादी किया है और अंडरग्राउंड बनाया है इन लोग ने, तो बुरा तरह मारूंगा। तुम भी यहाँ से निकल जाओ। तुम्हारा बुक्स में दिखा दो, किताब है। और जितना तुमने जो कहाँ कहाँ लिख के रखा है इसमें? ये छट्टा मार रहा है, कुछ नहीं है मेरे पास। बोला किताब मिल गया अभी तो। चलो भागो साला। Man pek naw ro, man pek naw ro. साला इसको बदमाश है, इसका किताब सब। आप साइड होइए, आप साइड होइए। कहाँ रखा रे? उधर जाना होगा। है इसमें। हाँ, तुम्हारा मदद है ये। पकड़ लो इसको। पकड़ लो, पकड़ लो। जल्दी, जल्दी इधर है। चलो, पकड़ लो इसको। Sensor, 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 sensor. Sir, उसको भी पिटाओ, उसको मार दिया। Sipai dang ho man pe ni la. Sipai hai kha man la, sipai hai kha. sipaihaiin pawt phur ding an hmu ti nawk a, Gamhui tlang tienga that ding a ni awm a. Chuleiin chun member-in iengtin am in ngai ding, tuta Mizo Union ei tihai pawt phur dinga an hmu ti nawk a ni le, voi tam tak fe tan la, ei fe tul mek a ni ti chu ei ngaituo dinga ka hang hril ni raw se. Hi ka ti, lalin ngaidan hril ding ang ti si chun, ei thu le hla ni loa pawt phur ding an mi hang ti hi ka zuk ngaituo a. Lungthulen khuo hi a bik takin ei fe suok rawn ta, zani lai khawm fe ta bawk, vawisun ang fe ding ti bawk. Voi 30 vel pawt ei phur ta hnunga hienga phur ding an mi la ti zing hi chu a taluo ta deu naw am a ni. Ei harsat tak le, fe ding a lo ni khawma, tir ding a lo ni khawma, lalin rem a ti ni chun, in khat pa a pakawp deu deu hai thlang dawkin hang fe suok dan hang ngaituo inla a ṭha ta naw am a ni, chu chu an sipai hlak an mi nghak zing bawk si a, chu chu ka ngaidan ka hang hril ve ni raw se. Mi ri veng ka ti e. A va mak ta lawm lawm de aw, khai hi ngai le ni chu khawbu khawm ei hluo thei ding am a ni aw. Khai. Lalin thu mi pek a, a harsa khawm ka ti a. Pawt hi voi 30 lai phur ta, vawisun phur nawk ding ei ti chu. Saw va. Gamhui tlanga phur ding chun a harsa khawm ka ring a. Chuleiin chun a hlat le ei rimsit ding le hieng hin chu khawbu ei hluo thei ding am a ni. Ei nau le tehai iengtin am ei chawm ding a na ti hi ka ngaituoin ei rimsit taluo bek bek el ta. Nisienlakhawm hi sipaiin an mi nghak si chun chu, ei ngaituo vat vat a tul a na. Hi sipaihaiin an mi vuok hmain tlangsamin mi hang hrawk sien la, chuongchun mipuihai a pakawp deu deu hai hang zawng khawm sien la, an hmaw thei angin hang zawng khawm sien la, ei tuor hmain, a tuor khawm inhawk a um zo zai ta bawk si. Chuleiin chun tlangsamin an hmaw thei angin mi hang zawng sien la, ṭhang a ti e. Ei hotuhai hi Mizo Union-a ei hotuhai rawi zela an um mek zing ta a. Eini khawtlang ṭhuoituin a thei a ni chun member hai khawmin pahni pakhatin tlangvalhai han rawi tawl inla. Ei ṭhuoituhai chuonga intang lai um zing chun eini hai khawm hi an hmaw thei anga thu hung mawr a ni leiin an dang thei dan ang deuin fe suok dan ei ngaituo la ṭha naw am a ni. Lalpa nang hi inhmaw la, tlangsamhai chu tir la. Sawn kan hmaw hla che an ta chu. Lalpa chun tlang suok dinghai chu fe suok la, va tir nghal la ṭhang a ti. Annawleh Lalpa chu ang ti le i va hril nawk a ta naw naw a, hei sa la tlang. Pawt phur ngut, pawt phur ngut chu a va hril nawk a ding ti naw naw ni. तुम लोग को 6 बजे यहाँ पहुँचने के लिए बता रहा है, अभी क्यों आ रहा है? बहुत क्यों लेट आ रहा है? चलो अभी सामान उठा लो। Saw pa Ramhmui tlang saw na. Ei inla rangva inpek tirna saw. Mel 25 vel a hla na. Saw chen chena. Pawt thak hai hei fe chu. Maw tai naw mei nauhai chawm ding chu ei chawm hne ding a nih, iengtin am ei thaw ding a nih. Ram le hnam ta dinga ram hnuoia thi le thau senga um ring up taka um a tam a tam an um a na. Iengtik ni amani chu. Ei ram beisei Mizoram chu mi lan lo thil awm tak chun na. Chu naw chu, eini hai hin inhnemna ding nei ta naw hi ngawt a, ei nauhai chawm ding hi chu. Ei dam khuo suok ding a nih. Tin am ei thaw ding ta khawm ka hriet nawh. Ei thi le thipui a nih. Ei nauhai an dam tawk tawk a le ei, ei tlangvalhai man an thei tawk an suo a. An fak ding tak chun a hla le hla. Ei fe tawk tawk. Aw, sapa na mi hal ding a nih. Ni fall in lan thawng kan ta. सावधान! हिलो मत! Hands up! Mock के लिए नौजवान present 11 श्रीमत, जिसमें नौ AK-47, 27 magazine और 900 राउंड, 104, तैयार है श्रीमत। जय हिंद। ठीक है, आप लोग को रास्ता पर होशियार करके जाना, वहाँ पर अंदर राउंड बहुत है, उसमें होशियार करके चला जाना और मैगजीन जो है गोलियां भर के जाना। उन लोग को सामान जो है ना, उनको आगे, आगे दिखा देना था। आगे लेके सामान बैठ जाएगा ना इधर। चलो, सामान उठा ले, सामान उठा ले। बहुत भारी है। बहुत भारी है यार। बहुत भारी है। काफी दूर जाना है। जवान लोग होशियार से जाना। ओए, क्या है? चलो, बुड्ढे। आने वाला है। क्या उसको पूरा है? तकलीफ होने से बोलना। आराम से चलो, आराम से चलो, कोई चलो, चलो। चलो, चलो। हल्ला नहीं, हल्ला नहीं। हल्ला नहीं। चुप हो जाओ। हाँ। चुप हो जाओ। ए, कटुआ, क्यों बीड़ी पीता है? बीड़ी फेंक दो। धीरे हो जा। बीड़ी मत पियो, बीड़ी। आराम से चलो, गिरना मत। धीरे धीरे चलना। चलो। रास्ता पर कोई दुश्मन छुपा हुआ हो। आगे जाना, आगे। धीरे चल के ले जाना। चलो, चलो, चलो। चलो, ज्यादा नहीं रह गया, थोड़ा ही है। ए, थोड़ा मत खेलो। चलो। khawm tuok inla, Mizo Union hi lo e reng ding. Oi, nauhai, man lo fak ta ding maw. Ei nuhmeihai, nauhai e. Oi. Ei, ka hin chu. Ka phur chu va rik te o. Ka nauhai fak fak ding khawm ni lo. Mi sukrim sia sin la, mi sara sin la khawm. Mizo Union hi lo reng reng ding. An bei thing. Ei sawl ta le. Ei sawl ding hlak phal naw hai, bu hlak mi pe naw naw hai. Bu hlak mi su ba, ei ti naw hai. Hi keini khawm pawt phur ding an ti naw kan hi. Khai. Ei insung, ei nuhmei nauhai lo. Kei chu hung ta dal ka tin, mi lo ma sana ro. चलो, चलो। चलो, चलो, दाएं बाएं मत देख। Zing khawm hi naw thei ta lo. Zing ei ni pawt phur ding ni nawk hal.